Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ga piˇ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ leunˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ te taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn caˇ lanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi chaꞈ nyi chehˇ ve Worldometer tehꞈ k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi k'o, yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ chi teˇ ha pa July ha pa 17 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi 8232 laˬ, 458392 g'aˇ hpaˆ cawˬ peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi 17 nyi, yaꞈ nyi 26 nyi k'o, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ jaˇ peuˬ le. K'o billion g'a k'oˆ k'o, hiˉ point nyiˇ le, hiˉ daˇ daꞈ ma nyiˇ billion hpaˆ peuˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi ma k'awˇ ma cawˬ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ce awˬ meh cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ce awˬ meh cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu peu-eˬ kaꞈ shu shiˍ ve maˇ heˆ. Shu g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la ve maˇ heˆ. Shu awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ g'a te ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui shiˍ ve awˬ meh shiˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, awˬ meh maˇ g'a shiˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo chehˇ a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ mehˆ hpfuhˇ tawˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ ceh tiˉ G'uiˬsha shiˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ tehꞈ dawˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui te taˍ ve, te taˉ peuˬ ve kanˉ chi beuꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ leunˇ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ 6 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh hpeuꞈ maˍ laˇ leh G'uiˬsha yehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, awˬ meh awˬ maˇ hto maˍ laˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˉ ve kanˉ hto maˍ laˇ ve cawˬ ve pa taw, awˬ meh maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ k'o Eˇliˇyaꞈ yoˬ k'o, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma meh ve le maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ te aˉ ve kanˉ, yawˇ awˬ meh maˇ hto laˇ kaꞈ yawˇ te aˉ ve kanˉ daꞈ ve pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ shu caw hoˆ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai maˇ gaˬ, tawˆ e maˇ gaˬ, Suˇriˆ chaw caw hoˆ aꞈ piˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Suˇriˆ chaw hui ve deh kuiˬ lo k'ai leh Suˇriˆ chaw hpaweh peuˬ ve htaꞈ ca mawˬ leh venˇ hk'aw ca k'awꞈ hto la ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma meh ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ leh, aˬ htoꞈ ma meh ve ceˇ le maˇ shiˍ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh te taˉ ve aꞈ, choˬ kaˬ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Neˍmaˬ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve chi na-e tuˬ awˬ pon hto piˇ shehˍ ma chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh ve le. Yaˇ miˇ ehˉ aˬ htoꞈ ma meh ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkiˬ tuꞈ keuˉ ve na-e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ gu na-e g'a ve awˬ lawn hto maˍ piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui hto piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ meh a shu maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve a shu le, aˬ htoꞈ ma meh ve le, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hto maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve kanˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh ve le, a shu yaˇ le, awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve kanˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ maˇ hawˉ dawˆ shehˍ piˇ ve, lehˬ shehˆ ha htehꞈ pfuhˇ ve naˍ maˇ hawˉ dawˆ shehˍ piˇ ve yaˇ miˇ ma oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh ve le. Aˬ htoꞈ ma meh ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a hto piˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ tawˆ a laˇ ve, hto tawˆ a laˇ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shu maˇ shiˍ tehꞈ dawˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ sheh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Te chehˇ ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ a ve, G'uiˬsha maˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui shu hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ leh te keunˍ te cawˇ ve kanˉ ngaˬ hui ve awˬ meh maˇ tawˆ la kaꞈ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o hk'e leh, awˬ meh kaꞈ hto, awˬ meh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw, Awˬ meh hto maˍ laˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te-a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ meh shiˍ k'o, yawˇ te-a ve kanˉ uiˍ jaˇ ve naˉ, Aˍbraˍhanˍ hui, Iˉcaˆ hui, Yaˍkoˆ hui hk'e, Moˉseˍ hui hk'e, Daˍviˆ hui hk'e ve, oˇ ve Yoˇsehꞈ hui hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'o, te-a ve kanˉ maˇ jaˇ pa taw leh awˬ meh k'oˆ a laˇ ve k'o, yawˇ te-a ve kanˉ ngaˬ hui shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ awˬ te-a-oˬ, awˬ meh kaꞈ hto laˇ-oˬ, awˬ meh awˬ hto laˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ htoꞈ ma htoꞈ ma te-a ve k'oˆ ve maˇ g'a shiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o k'o Liꞈ hpu piˍ hk'aw k'o, Eˇnawˆ k'oˆ k'o G'uiˬsha geh shehˆ a hk'awꞈ te toˇ taˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te taˍ ve le ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Shehˆ a hk'awꞈ te toˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ceh k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Maˍtuˇsheˍlaˆ k'oˆ ve kaꞈ 969 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve ceh tiˉ k'oˆ a laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te-a laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hto maˍ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'o, 1 Raˍzaˍvaˍliˍ ka naˉ ve 4, 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve, bon lawˬ hkawˇ biˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te taˍ ve hk'a biˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ awˬ meh hto maˍ laˇ ve, hteꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu suhˉ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, Saˍkehˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ yoˬ. Yawˇ peˍ ve pa ve hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ ma ma k'awꞈ te-a-oˬ le ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ le. Yawˇ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ a ceh tiˉ g'a shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˆ cuˉ paˍ, hkiˬ tuꞈ kuiˉ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ maˇ shiˍ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ Baˍtiˆmehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o, awˬ meh k'awꞈ hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Baˍtiˆmehˇ ve awˬ meh k'o ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ meh hto laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ htawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh yawˇ hui chiˇ aꞈ leh te taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ g'a shiˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ k'o ngaˬ hui awˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui te ve kanˉ ceh tiˉ shiˍ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te ve kanˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'a ga hpawnˬ ga ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ yaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ k'oˆ le le hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, Roˉmaꞈ liꞈ 16 ka neˉ 1 awˬ hk'aw lo Fiˉbeˍ k'oˆ ve le, Fiˉbeˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'a leh, Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ yuˬ leh k'ai ve chaw, Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'o Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, 13 awˬ hk'aw lo Ruˇhpuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ awˬ pon k'o awˬ e hk'e le te leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka neˉ 7 awˬ hk'aw lo Tuˇhkiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'aw leh, Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ lawn leh Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ca yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ tcuh yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ 4:10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍriˍtaˍhkuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, a shu teˇ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ naˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ meh awˬ g'a shiˍ, aˬ htoꞈ ma te aˉ ve maˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ meh maˇ bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hoˉ maˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ meh maˇ bvuhˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, kaˍ laˍ kaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui taˇ ha lehˬ chehˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ g'a tuˬ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ meh maˇ hto laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ meh maˇ bvuhˬ jaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve chaw ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ciˇ ceuˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ g'a hpehꞈ ve, shu ngaˬ hui shaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chehˇ taˍ ve hteˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ leh G'uiˬsha shawˍ laˇ yeunˇ la ve law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a paw laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ meh maˇ hteꞈ laˇ leh shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ meh hteꞈ laˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ shu maˇ shiˍ, awˬ meh maˇ bvuhˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naˆ ve awˬ tehˬ meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, yawˇ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon yawˇ hui loˍ ve chehˇ sha puiˉ ve leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh neˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, yehˬ k'a hk'aw biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ g'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, yawˇ hui hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma ve kanˉ htaꞈ te puˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ hpawˇ ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuh sheˍ. G'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, g'uiˬ baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kanˇ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˆ htaꞈ tuˬ ve bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuh sheˍ. G'a ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui